Ilmend useggas amaynut Imaziɣen 2975, la chaîne Issin TV tessaram-awen aseggas ameggaz amerbuḥ ara d-yawin lxir, tizmert, talwit, tumert d wayen akk yelhan i tmurt n Tmazɣa s umata. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Deg la vidéo ass-agi, wwiɣ-awen-d kra n tmucuha neɣ timɛayin yeḍran s tidet, deg-sent timsar neɣ ddurus d ujerreb n ddunit. Tella leqraya uɣerbaz, tella leqraya n tudert n ddunit, ladɣa d tin akk ay d tidet. Win ur tesseqra ara ddunit ur yeɣri kra, ɣas ad yili iffeɣ-d deg tesdawit. Uqbel ad nebdu, ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement ijdiden. Tamacahut tamenzut. Lqanun ur yettḥudd ara ɣef ibuhaliyen. Tadyant-agi teḍra aseggas iɛeddan. Qqaren-d yella yiwen wergaz ijemmeɛ idrimen lammi yessaweḍ 100 000 n l'euro, azal n 2,5 imelyaṛen s yidrimen n tmurt-nneɣ. Dɣa ixemmem akked yiman-is, yufa ma yeǧǧa-hen akken, kra ara ttɛeddayen leɛwam ad d-ittenqas wazal-nsen, ad tetteɣlay lqima-nsen. Ilaq ad hen-isseqdec i wakken ara d-ftin, s wayen umi qqaren asefti neɣ l'investissement, ad hen-yinvisti. Dɣa mi yessuter, isla tamurt n Tturk sserḥiben s yan ibɣan ad seftin idrimen-nsen ɣur-sen deg wakal neɣ deg lebni, deg tmezduɣt. Ssifsusen-d iberdan, ttaken-asen afus n lemɛawna. Ihi, iṭṭef-d yiwen usemsar, iwekkel-it, yesɣa-yas-d akal s wazal wayen yesɛa d idrimen, akken i d-nenna 100 000 n l'euro. Dɣa iceggeɛ-as idrimen deg lbanka i usemsar-nni ixelleṣ bab n wakal-nni, bab-is n wakal-nni deg tama nniḍen, iɛell-as-d leɛqed, iceggeɛ-as-t-id i win i t-yuɣen. Lemmi ɛeddan kra n wussan, deg mi dayen tefra, msefhamen, izger ɣer tmurt n Tturk, ibɣa ad d-iẓer akal-a i d-yesɣa akka. Lammi yewweḍ ɣer umkan-nni kan, yufa ziɣ mačči d akal-nni llan deg leɛqed-nni i s-d-sseknen, yerna yezga deg umkan iqeḥqeḥ, ur ilhi i tmezduɣt, ur ilhi i tfellaḥt. Mi yesteqsa yan issnen ɣef wakal-a i yuɣ akka, nnan-as-d azal-is ur yettɛedda ara deg 5000 n l'euro, azal n 100 melyun n yidrimen n tmurt-nneɣ kan, netta yefka fell-as azal n 2,5 imelyaṛen. Din i d-ifaq imir a ziɣ xedɛen-t-id, ṭṭsen fell-as. Irwa tazzli imir, yekkat f tewwura, ur as-d-irren lḥeqq-is, ur as-d-yafen tifrat, ur yufi ara. Ur iǧǧi la police, ur iǧǧi axxam n ccreɛ, ur iǧǧi ibugaṭuten neɣ les avocats, lameɛna merra-nsen ttarran-as-d f yiwen wawal. Qqaren-as-d lqanun ur yettḥadd ara ɣef ibuhaliyen. Ur nezmir d acu ara d-nexdem. Idrimen i d-ijmeɛ deg wacḥal akk yewwi n waḍu deg wayen ur ičči ur iswi. Lḥaṣun ur illi ara bxir. Yuɣal-as d tafeqqust deg wul-is, dima d asḥanzu, dima d anezgum, yettxemmim kan aniwa abrid ara d-yawi. Ihi akken akken yettɛeddayen fell-as wussan d wuṭṭan. Mi yeẓra tadyant-a i yexdem akka-yi ur tesɛi ara tifrat, iǧǧa-tt i Rebbi, ittṣebbir-d ul-is s lmektub, ikkat kan imir amek ara tt-ittu. Dɣa tadyant-agi, d ameddakel-is yettilin deg tmurt i tt-id-yeḥkan, iɛlem s-yes seg tazwara, ttemsawalen wagar-asen deg tilifu akked l'internet. Wa yettilin akka di tmurt, inna-d mi d-izzi lɛid, sawleɣ-as i umeddakel-iw ɣer tmurt n Tturk i wakken ara sseqsiɣ fell-as ad rnuɣ ad sseɛdeɣ lɛid. Inna-k mi yerfed umeddakel-iw, ufiɣ-t ifreḥ nezzeh mačči drus. Nniɣ-as a lxir, inna-k irra-yi-d, inna-yi-d ay ameddakel-iw waqila atan iferrej-d Rebbi f yidrimen-nni i nwiɣ akken ruḥen-iyi. Inna-k nniɣ-as amek akka? Inna-k inna-yi-d d bab n wakal-nni yezzenzen akkenni, yusa-d almi d ɣur-i, inna-yi-d err-iyi-d akal-iw, ad k-d-rreɣ idrimen-ik akken s lekmal-nsen. Ndemmeɣ nezzeh nezzeh, deg wasmi i t-zzenzeɣ ur ufiɣ iman-iw. Inna-k inna-yi-d lḥemdullah ya Rebbi, iqbel-iyi-d deg wayen i s-dɛiɣ. Inna-k nniɣ-as awah, nekk ay ameddakel ur umineɣ ara. Ikcem-iyi deg-s ccek. Amek deg teswiɛt kan akka yendem iman-is, ur umineɣ ara ad itub s wul-is, yella kra deffir-s i t-idemmren ad indem. Inna-k nniɣ-as xerṣum annect-a d ayen yessefraḥen. D acu kan qbel ad s-terreḍ idrimen-is, ruḥ seqsi imḍebbren neɣ imusnawen, ad k-d-inin ma yella-d kra umeslay neɣ kra umaynut ɣef wakal-ayi. Inna-k inna-yi-d amek akka ay ameddakel, yak teẓriḍ deg wacḥal aya nekk d asnuzgum d asḥanzu ɣef yidrimen-iw, lemmi teɣli tura tegnit i wakken ara hen-d-rreɣ ad tt-sɛerqeɣ. Wernu azekka d ass n wesgunfu, d rreppu, ulac lxedma. Argaz ifka-yi-d ttiɛad-is d azekka. Ugadeɣ ma ur furṣeɣ ara tagnit-ayi n nneqlab ad indem. Nekk ɛeddaɣ nniɣ-as af-as-d ssebba, ini-as ur stafeɣ ara, ini-as ad k-ifk akka kra n talwit, ad teẓreḍ yakan d acu ara k-d-yini, ma la d tidet ad isseḥres neɣ ad indem. Argaz-ayi imir, isla-yas i usemter neɣ i nnaṣiḥa i s-d-ifka umeddakel-is, yuɣ-as awal. Issawel-as i win i s-d-izzenzen akken akal, issuter deg-s ad s-d-ifk kra n talwit, yufa-yas-d ssebba. Ssin akkin, ibda imir imecwaren ɣer tnariyin neɣ ɣer les bureaux anda ṭṭebbiren akal, isseqsay-iten ma yella-d umaynut ɣef wakal-nni i yesɣa. Dɣa argaz-nni s-izzenzen akken akal, mi t-iẓra akken ismeɛṭuṭul tecɛel zzi-s tmes, yečča rraj. Issugget-d fell-as alaɛi deg tilifu, yerẓa-yas aqerruy-is, ama ɣas mi yebda yessaɛlay taɣect-is, yebda yessexṣar lehdur. Imir i yumen s tidet a ziɣ ameddakel-is yesɛa lḥeqq, yella kra deffir wakka. Dɣa annect-ayi idemmer-it i wakken ara ifk idrimen ad d-iṭṭef s tmussni u ara as-d-yinin tidet. Xerṣum ur s-ibra ara i tecṭaṭ lammi yewweḍ ɣer wayen fac ittnadi. Ɣer taggara, yufa-d a ziɣ ddula tfaq-as i wakal n tmennaḍt-nni yeččur d tiɣbula tigammanin ddaw tmurt, swa d ddheb neɣ d lfeṭṭa neɣ d lpiṭrul neɣ d acu yellan deg-s, xerṣum ddula teɛzem-d ad taɣ merra akal-nni u ad sen-tɣerm i imawlan-is s ssuma n lɛali n lɛali. Axi newhem awhim annect n wurrim. A ziɣ d ayen i ǧǧan i yeqlaleḥ, iṣeddeɛ-as aqerruy-is s tilifu, ikkat-as-d ɣer tewwurt, ittas-d kul ass acḥal iberdan. Argaz-a imir mi d-iwwi s lexber d acu i yeḍran, ifuṛes tagnit, isewjed-d dossier, iceyyeɛ-it, ddula n Tterk imir txelleṣ-it-id s 800 000 n l'euro, yugar ssuma-nni s wacu i t-yuɣ akken s tmanya imuren. Annect-a akk ixdem-it s ususmi s tuffra ɣef urgaz-nni. Lammi d ayen ittkel iṭṭef idrimen deg lkunṭ-is, irfed imir tilifu, issawel-as i urgaz-nni i s-d-izzenzen akken akal. Yenna-yas: "Atan akal-ik yenza i ddula, txelleṣ-iyi-d ugar n tmanya imuren ɣef wayen i yi-tukreḍ." Argaz imir ikkuffet, ur iɛlim d acu d-iqqar, ibda-d amacahu s rregmat d lejhel d ṣṣeb n ddin, ayen i d-iwwi uqemmuc-is inna-t-id, tilist ur tt-isɛi. Lḥaṣun ur s-iqqim ucemma, iffeɣ-it leɛqel. Ssawḍen-as-d lexber i urgaz-ayi belli ddmen-t ɣer sbiṭar, isɛedda-d dinna ussan. Ihi lmeɛna n wawal, ɣas akken d tidet lqanun ur ittḥadda ara ibuhaliyen, lameɛna yella wihin ufella ad iḥadd fell-asen. Lqaḍi aḥeqqi akked umɣar bu tkerkas. Kecmen sin yergazen ɣer wexxam n ccṛeɛ, bedden-d gar ifassen n lqaḍi. Yiwen deg-sen d aɛlayan, mazal-it yeǧhed, ad yili deg 50 di leɛmer-is, ma d wayeḍ-nni d amɣar d aciban, ikmec wudem-is, yekna weɛrur-is, taɛekkazt d tazurant deg ufus-is. Inṭeq lqaḍi iseqsa-hen, inna-yasen: "D acu d amennuɣ i yellan wagar-awen?" Izwar urgaz-nni aɛlayan issawel-d. Inna-s: "A sidi lqaḍi, amdan-ayi isɛedda yiwet n teswiɛt n ḍḍiq, yusa-d ɣer ɣur-i, iqsed-iyi-d ad s-d-fkeɣ afus n lemɛawna ad t-id-sellkeɣ. Fkiɣ-as-d 10 twiztin d ddheb, iwɛed-iyi asmi ara d-iferrej Rebbi fell-as ad yi-tent-id-irr. Lameɛna deg sin ɣer da, kra ubrid ara t-id-ssutreɣ ad yi-tent-id-irr, ad yi-tt-isseɛreq, ad irwel fell-i." Lqaḍi-nni ibren-d ɣer umɣar-nni. Inna-yas: "D tidet wayen i d-inna urgaz-ayi?" Irra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "A sidi lqaḍi, ad k-d-iniɣ tidet kan, ur yi-terri ara tmara ad d-skiddbeɣ ɣef ccyub-iw. Argaz-ayi, d tidet irṭel-iyi-d 10 twiztin, lameɛna rriɣ-as-tent, netta kan ur necfi ara." Iɛedda irra-yas-d lqaḍi-nni. Inna-yas: "Ad teggaleḍ akka deg uxxam n ccṛeɛ zdat yan iḥeḍren dayi ar d tidet terriḍ-as 10 twiztin-is i urgaz-ayi?" Inna-yas umɣar-nni: "Anɛam a sidi lqaḍi, ad ggalleɣ ih." Amɣar-nni ibren-d ɣer urgaz-nni d-icetkan fell-as, inna-yas: "Xṭef-iyi kan akka taɛekkazt-ayini, amek ara refdeɣ afus-iw ad d-ggalleɣ?" Winna yeṭṭef-as taɛekkazt-is, amɣar-nni imir irfed afus-is, igull limin ameqqran, ar irra-yas 10 twiztin-is i urgaz-nni. Argaz-nni yerra-yas taɛekkazt-is i umɣar-nni, yewhem deg-s. Inna-yas: "Yeɛni teggulleḍ seg wul-ik, ur tugadeḍ ara ddeɛwessu?" Lqaḍi ilwem-d argaz-nni. Inna-yas: "Yeɛni ur tessetḥaḍ ara ad s-teṭṭluḍ tukerḍa i umɣar d ameqqran am wayi? Izmer lḥal ahat d tidet d kečč i yettun." Argaz-nni bedden-as waman ɣef wayen i d-iẓra i d-isla. Yenna-yas: "A sidi lqaḍi, dayen ma ɣelṭeɣ, steɣfir Llah, ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ, dayen kfan lehdur." Amɣar-nni iddem taɛekkazt-is, yesɛukkuz s-yes i wakken ara iffeɣ, msaɛafen akken netta d urgaz-nni. Akken kan i wwḍen ɣer umnar n wexxam-nni n ccṛeɛ, lqaḍi indeh-asen-d, tekcem-as-d yiwet n tikti ɣer wallaɣ-is amzun d ḥedd i s-d-ifkan aceqqir neɣ aserfiq. Uɣalen-d imir i sin ɣer ɣur-s. Lqaḍi ixezzer umɣar-nni, isteqsa-t. Inna-yas: "Akka i tuɣeḍ tanumi tesɛukkuzeḍ s tɛekkazt-ayi neɣ ala?" Irra-yas-d umɣar-nni, inna-yas: "A sidi lqaḍi, d tikwal, Ṛebbi d tegnit amek tella, tikkelt ad tt-ddmeɣ, tikkelt ad tt-ǧǧeɣ." Lqaḍi ibren-d ɣer urgaz-nni, iɛawed-as-d aseqsi-nni d-ifka i umɣar-nni, inna-yas: "Ma la teẓẓareḍ dima akka s tɛekkazt-ayi?" Argaz-nni yerra-yas-d, inna-yas: "Ala a sidi lqaḍi, d tayi d tikkelt tamezwarut i t-ẓriɣ s tɛekkazt-ayi deg ufus-is." Lqaḍi-nni iberren deg cclaɣem-is, ittxezzir ɣer tɛekkazt-nni. Inna-yas: "Tzemreḍ a baba amɣar ad yi-tefkeḍ taɛekkazt-ayi ad tt-waliɣ?" Amɣar-nni yefka-yas-tt-id, win imir iṭṭef-itt, irwa axeẓẓer ɣur-s, iqleb-itt akka wala akka, iɛṣer-itt, ihuzz-itt, yufa-tt ẓẓayet cwi, mačči d taẓeyt n wesɣar-nni kan, illa kra deg-s. Ittwalleh ɣer ufus-nni, yufa ittwakkas-d. Iɛedda ibren-it, ikkes-d afus-nni iman-is, asɣar-nni iman-is. Afus-nni daɣen mi t-iqeyyen akka s wallen-is ixeẓẓer-it, yufa-t aziɣ yefla, izemm-as imi-s s umeččim n taḍuṭ. Akken kan i d-ikkes ameččim-nni, ismal afus-nni kan, tteɣlayent-d imir twiztin-nni yiwet yiwet ɣer lqaɛa ttcernunent. Iban-d imir lɛar umɣar-nni akken ṭṭallayen akk zzi-s yan iḥeḍren din. Inna-yas imir lqaḍi i urgaz-nni: "Jmeɛ tiwiztin-nni tura ḥseb-ihent." Yerra imir urgaz-nni iddem-d tiwiztin-nni iḥseb-ihent, yufa 10, irna iɛqel-ihent, icfa fell-asent d agla-s. Lqaḍi-nni ibehdel akk amɣar-nni gar lɣaci. Inna-yas: "Ah, yak-id ay amɣar amcum, d acu i k-yeggran ad temmteḍ? Aman-ik ahen rekkmen, mazal-ik txeddmeḍ tikerkas am tiyi. Tettɣileḍ akken i tkellxeḍ argaz-ayi kan ay tkellxeḍ daɣen nekki. Ur tettneḥcameḍ ara. Ikcem-iyi ccek deg-k mi tettedduḍ ad tgalleḍ, tefkiḍ-as taɛekkazt-ik i urgaz-ayi ad tt-iddem. Tebɣiḍ ad tessiḥelleḍ limin-ik, yak?" Lqaḍi-nni iberren-d ɣer urgaz-nni yessefham-it-id. Inna-yas: "Lawed amɣar ay amcum, mi k-d-ifka akken taɛekkazt-nni ad tt-teṭṭfeḍ bac ad irfed afus-is ad igal, dɣa tiwiztin-ik deg tɛekkazt-ayi ines ay llant, ibɣa ad issiḥel limin-is belli irra-yak-d lwiz-ik d ddheb-ik teṭṭfeḍ deg ufus-ik kečč ur teɛlimeḍ ara. Wayi d aɣurru, wayi d limin n lekdeb." Indeh-asen imir i yiɛessasen-is, inna-yas: "Ddmet amakur-ayi, rrem-t tura yakan deg lḥebs. Ssin akken ad t-nxelleṣ imir lexlaṣ-is iwulmen, ad iẓer imir d acu i teswa tukerḍa d limin n lekdeb." Ma d argaz-nni yeffeɣ ssin deg uxxam n ccreɛ s lferḥ, s taḍsa n ccraḥa, drus ur yumin ara s-d-yuɣal cci-ines ɣer ufus-is. Ma d lɣaci-nni i iḥeḍren dinna, merra-nsen wehmen merra deg lqaḍi aḥeqqi i yellan d uḥdiq d uḥric. Tasusmi d zzin n yimi. Ttɛawaden-d ɣef yiwen n lḥebs deg leḥbusat n tmurt n Lalman deg iseggasen n ssettinat n lqern iɛeddan, nnan-d imeḥbas-nni-s ttcetkin-d merra deg lbaṭel ay xedmen fell-asen iɛessasen n lḥebs-nni d yir tudert deg wacu ay ttilin, tiɣrit, leḥqer, llaẓ. D acu kan, gar imeḥbas-nni, yella yiwen umeḥbus isem-is Cmidit, ḥekmen fell-as lḥebs s teɣzi n leɛmer-is. Dɣa imeddukal-is deg imeḥbas-nni merra rran-d lwelha ɣur-s, ufan d netta i yettilin axir-nsen. Iɛessasen-nni ttqadaren-t ugar-nsen, ttaken-as-d awal lɛali, imečči axir-nsen, lammi ihi ikcem ccek, nnan-as: "Wayi d lekdeb, mačči d ameḥbus. Wayi d abergag, d lispyun, ẓẓan-t-id imḍebbren n lḥebs-ayi wagar-nneɣ bac ad ittawi ad ittarra." Win meskin imir asen-d-ittgalla limin meqqren ar d ameḥbus ayen icban, assaɣ ur t-isɛi d iɛessasen-nni neɣ d imḍebbren n lḥebs-nni. Awah, widak-nni gguman ad t-amnen. Nnan-as: "Ihi ma la d tidet ur tesɛiḍ ara assaɣ yid-sen, neɣ la relation yid-sen, sefhem-aɣ-d amek akka i k-ḥemmlen iɛessasen-ayi ugar-nneɣ, ttqadaren-k ugar-nneɣ, ttaken-ak-d awal lɛali d imečči axir-nneɣ." Inna-yasen Cmidit: "Ad ken-d-sfehmeɣ. D acu kan, uqbel ad wen-d-iniɣ, bɣiɣ ad yi-d-tinim kunwi d acu i tettarum deg tebratin-nwen i tettceyyiɛem i yimawlan-nwen, tiwaculin-nwen akked yimeddukal-nwen." Rran-as-d, nnan-as: "Wayi d ayen ibanen. Nḥekku-yasen-d f iɣeblan-nneɣ dagi lḥebs-ayini, d lbaṭel aberkan i xedmen fell-aneɣ ccmayt iɛessasen-ihinna." Cmidit irra-yasen-d, inna-yas: "Nekki mačči akka. Nekki imi ara ceyyɛeɣ tabrat i twacult-iw, i yimawlan-iw akked yimeddukal-iw, ttadreɣ-asen dinna anagar lxir f lḥebs-ayini. Ttcekkireɣ-d imḍebbren n lḥebs-ayi, iɛessasen-is, tikwal ttadreɣ-ten s yismawen, rniɣ ttcekkireɣ-d imečči i ɣ-d-ttɛeddilen akked wusawen deg wacu i nteṭṭes." Ikker issawel-d yiwen deg-sen, irra-yas-d. Inna-yas: "Aha, berka ur tt-sseɛraq ara. D acu i d-iwwin tibratin i tettceyyiɛeḍ ɣer uskelkel i k-skelkilen d useḥbiber i sseḥbibiren fell-ak dayi, nekni twalaḍ amek i xedmen zzin ɣer axeṣṣar." Irra-yasen-d Cmidit. Inna-yasen: "Yeɛni d iɛeggunen i tellim, ur teẓrim ara belli kra yellan d tabrat i tettarum ur tetteffeɣ ara deg lḥebs alma tɛedda deg ifassen n iɛessasen-ihin? Kra yellan, kra yeḍran, meẓẓi neɣ meqqer, ɛelmen s-yes. Ma ur tuminem ara, xedmet akken i xedmeɣ, wennɛet imeslayen-nwen deg tebratin-nwen, ad teẓrem ma skiddibeɣ." Widak umnen-t, xedmen akken i sen-d-yenna. Ur tezzi ara fell-asen ssmana, ufan-d iman-nsen deg lbaṭel d aberkan, yugar lbaṭel-nni yellan fell-asen deg tazwara. Ula d Cmidit ur yeslik ara. Dɣa iɛessasen-nni n lḥebs i netta imi ayen ssugten. Cmidit yewhem, iɛewweq amek i d-nneqlaben fell-as iɛessasen-nni. Iɛedda isteqsi imeddukal-is imeḥbas. Inna-yasen: "Wah, d acu i turam deg tebratin-nwen ssmana-yi?" Rran-as-d, nnan-as: "Nura-yasen belli Cmidit atan issekna-aɣ-d yiwet n lɛefsa amek ara nkellex iɛessasen n lḥebs-ayini, ad ten-nessamen, ad ten-nejbed ɣer tama-nneɣ, ad rḍun fell-aɣ." Cmidit imir iɣli f leḥnak-is, ittcahan-d, yekkat aqerruy-is ɣer lḥiḍ. Inna-yas: "Ccah deg-k a ṛṛay-iw, d acu i yiwin ad d-ldiɣ aqemmuc-iw ad d-ssufɣeɣ sserriya-w? Ihi ma la tameslayt d lfeṭṭa, asusmi d ddheb." Akka ayetma yessetma, d tayi d tamacahut neɣ tamɛayt taneggarut deg la vidéo-yini. Bɣiɣ ad ɣ-tarum deg les commentaires d anita deg-sent i wen-iɛejben, ad ɣ-tinim ṛṛay-nwen deg-sent. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara. Surfet-iyi kan imi tenbeddal taɣect-iw acemma, laxaṭer yewwet-iyi waḍu s laman-nwen, rnum surfet-iyi daɣen imi ttneɛṭaleɣ fell-awen, d ayen yeffɣen i ufus-iw, imi iman-iw kan i qeddceɣ. Dɣa nniɣ-awen-d yakan belli d aselmad i xeddmeɣ deg uɣerbaz, d Stifan kan i yi-ttaṭṭafen, uma ḥemmleɣ Issin TV, ḥemmleɣ yan i tt-iṭṭafaren. Kemmlet kan yid-neɣ, fket-iyi-d afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi. S les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement neɣ d attekki i ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.